Si vous m'avez dit que
Det veldig, veldig bra. Noen nakagud, assaktsinjan nukput apokfakaktagaru akpok, ullumikkutli ikkaksatsigingir akput, mannesiumul isigivugud, sudinius lukadaslit nunannut iduakutaslu essaak, nagiutiga akputlu uoutsinnut amma iduakutayu maaktok. Rubini Nikbiyavik apalutok, assaktsamnakalammat kertaksuaktiamionit, agarsarin rassumagalu akpok, mannali assaktsimmat nirulluakfiin akaslunim. Biyaviyullu nunaqarfimmut sunniutaqarluarsinnaasoq uyaqqerasut ilaattarruqaatiga. Uyaqqarnaliginnaangilluinnartut tassaqupiinit biyaavimmimaani aallartittumi biyarnaqalereerput biyaavik aapaluttoq pillugu isumaqatigissuteqarnermi qerartarsuatsiaani innuttaasunut iluaqutaanissaa aammasiunertaavoq. Taamaattumillu qerartarsuatsiaani uyaqqerimmut uunga aammasunniutaqarluarsinnaasoqineqarpoq. Musuma uyaqqeruitaamatut nunaqarfimmiun tunninneqarsumaneqarsaatigalu atorluaraanni kinginissarissaartipilussuoq uyaqqanik pinnersaasiortartut siornatigut True North James Greenland nimit kingornatigutlu LMS Greenland nimit pikkorissartinneqarsimapput uyaqqammi qalipaatigissut suliarinissaat ilikkarluaraanni kusunartuliarineqarsinnaalernissaat takorlornaqarpoq Siunis qarsaatigaluu kininerisinnaavaa imatut pikkerissuseqalersimatigisinnaaneq allaat rupiinit fasit maskin atorluu pinnersaatissat suliarineqarsinnaaneri rupiinisiorfik aallartisarneqalermat qerartarsuatsiarmiut nuannaarutigavallaangikkaluarpaat akerliunermut peqqutaasul ilagaat nuna allammiut suliffeqarfiutaat piyaasussanngormata nunatsinnullu iluaqutaa annerpaaffimminisappat piginneqatigiffiit nunatsinnersut piyaanissaat qeqertarsuatsiarmiunit orniginartinneqarnerugaluarmat maannali aallartimmat nunaqarfimmi inuusutissarsiornermut iluaqutaassangatinneqarpoq tassa neriitiqarfiuarput qeqertarsuatsiaani aamma naatsorsuutigiuarput qeqertarsuatsiaaningaanniit annerusumik suliffissatigut aammali Inuusutissarsiarnikkut suliffissatigu man iluaqutaasutut inartinneqarsinnaajumaart suli annerusumi Piyaavik aapaluttoq aporfeqartareerluni kiisami aallartippoq taamaammallu nunaqarfimmut iluaqutaassappat suleqataanissarpisariaqarpoq suleqataasariaqarpuut akiorineqareerpoq uu piimangisaraluatsinni suleqataassagi nitsigut aat suleqataanitsigu aatsaat uaitsin iluaqitissa anginerusoq pissarsiarisinnaagatsi Jens B. Frederiksen tamassa. Kuena. Ilangu da siami takusagu isumallu artu bilussup. Ammar nissalu imaan naasi mangila kisenili tasa mannakkut ammarpo. Ima pasuna tamam pisusissamisu ingatlarissu. Tasa mokaatikisin nawa messakkut tasa pisusissamisortu ingatlavu. Aallat sanna qarib qamad mar missaan qaangiummat piyaavik tauru immikkortitseruit taqqavani. Tauru maan aamnuummi. Ujaqqatsarinneqareerni kuupputtaavaru aam periarfisaarerni kuullun maani immikkortissallutunina qanginneraani aningaasaliisussa siornatsigut aernartorsiutaasimappu pissarsiaruimminaassimallutik taava aningaasaliisussat maanna inissippat suu tassam uqartoqartariaqarpila una aam takutiinnerpa aningaasaliinneq imaannaangittoruussuusimaso imaangittoq taamallaa rubiin projektsim kisia aamma allanut kisiammassakkut ajungittoruussuum inissisimappun LNS group ismagisimava aniasan pissarsin issartaamaalinikkut piffissarsiulleq oqanan angisoq ingarlatissoqarsinnaavo taava naatorsuutigiuarput tassa ungasinngittumik ujaqqantunniaasinnaale nissarpu rubiinisiorfiup ammatinnissa maannaqqanoqularnaatsigiva imalunnit qanoq qularnaatsiga tasua isumaarpunga tassa ajungittum ingerlaagumaartoq oqarnittuun aningaasat atorfissaqartuttaakku pigineqareerput taamaalinikkut tunassiassiorneq ingerlalersinnaa aamma qanittumi ujaraatigut misissorneqarnikkuupput aamma ukuamisissuus immikilisimasaqarlit nuannaarlutit oqaatigiva tassa naatorsuutigalu pitsaasoruussuus taava qaquugu tungaanut rubiinisiortoqornissaa qulakkeqqava
Tässä me akuussissa me ollaanko ukit raivini. Akuussissa tässä me akuussissa että tuottaudessa viitsan rasinnallin ukit haltsissinut. Kise unappia äppärutto tässä ni akuussa avut ukit kudaruani pianissa mun. Kise siunista kun siis on ämmätlän pärässinnos tässä 212 kvadratkilometriä piivapput takkavani. Missis suu fiisus säältuudu, suuri äm missis suun inga lakittu säältun. Tämä on piffisam äm teko sisävä kano, ennattu tsikisim siunisen piä suhassin näissä nossa. Jens Pille Frejaksen kuenak pärjähvissä kahviisin näyttyy. Kuenillis. Aapaluttu mihrupiini syöhviup ammanra, äätetässä rannamut nälekkär syösup nuonnautigaa. Äätetässä syönnoutlu siunissa nöryhluahviga. Sen unetin äitistä sasionnum ingatlis okassinnaas, missä suokissa on rinnäängitsum, missä suunnan rinnäängitsum, kienidäm äitistä sasionnum ingatlis okassinnaas, unetin uuden uhtumikkut, ammanammi okariahtuut rappuavammut. Tämä on nämä ukunani tullani äitistä sasionnum, äkit kaffakkiatuatut isikkorannarani, tämä on pisokannarani unetta avammut. Nyt tässä äänissä nämä eduokutsi jouduissuottuissa ja saapuu. Tämä on äitistä sasioffiit, ämmätlä nousu. Nettinen inga sagt sjönna mitte på det vattus am i det ut am mannisen kode kärna katasin näsp nalekker syusut at det sarsjönner pillu periusisiani 2014 nimersumi pillersort pillersautagaluarpo at det sarsjörfit pinasuni tallimanut 2019 nimi ammarsimassasut appaluttumilu rupinisjörfiup kisiartaalluni maanna ammarnera at det sarsjörtunut allanut aamalu aallartisalerersunut анингаасалиисуссарсиорнссаанут илуакутаасиннаасоо аататассарсиорнеруп илуани 2004 мили сулиақартумут ааммалу аататассарсиортумут суллисисуссамик сулиффеқарфимми exploration service queenlandими пилерситтисуп нериутеқарфига Апалуттоқ анингаасалии фигисассатсиалаасоо паасинарсиппат анингаасалиисуллу анингаасат анингаасериуммут илиоқарлугит таава таманна калааллит нунаанни сулианут анингаасалиисуссарсиорниссатсиннут аторсиннаассавагут Frankrigimi presidentingorlaar Emmanuel Macron Parisimi ilisi palassimi sabatiummat ivertinneqarpoq Partiimit ritterlommersok Macron, 66% sinik daane rachluni ajuga avok. Vive la République. Kungitu fik inummersokli. Frankrig inummersokli. Presidentillu Frankrig ministeriunissadut Edouard Philippe Dokkara pisortetigortumik ullumi sakkumiunne rachpok. Ministeriunertut Dokkarne rachtok partiitelek perliit ilagaat. Kungi tufi presidentiata Edouard Philippe ministeriunat tuttokkak paanjaarikki tsuusungokti tisse soklu rinnuigisimatluvu. Frankrimi ministeriunneruk naalikker suisut siut tufi sarpai. Naalikker suisut neliginnaasumik traavit foruslu agonnanit tarput. Daakulu Frankrimi inetisisse nut siunner suusioktuu sarput. Ukraini mi affinningum mat melodi krampertorammat Portugali mi ut ayugaput For Portugal and that means that Portugal is the winner. Shuachuvinik ukiulik Salvador Sopralip erinak ayugasuta qadangutata Luisa Sopralip erinniaralu lu taalliara ateqarluni ama pilustua Assesab annaasi masab ujarnaranut tungasumik taallartaqarluni Portugali atsaavissuaq melodi grand prix ayugaasuuvo Ujaqqatseqummakut marranngunnikut sermersuup ataannittut nunarsuarmi naggorissaatitut atorneqarsinnaanersut misiligarneqaleruttorput Misileraanermi peqataasup misileraanerup qanu ineneqarnissaanik tusarlerneqarnissaminut pissangalluni utaqqivaa. Det er fuldstændig tørt. I kan se her, der er sådan et større stykke. Ukusioqqat marranngusimasut sermersup ataaninngaanersut usisaami ukioqingullerli toqqortaasivimmiitinneqartut pisortapsaqqummiuppaai. Det støver lidt.
I disse matok minik russing at ati masu annam i Future Greenland nimi mahak billugu ukiut mahluk matumasion nasakku musikkaapok. Vi granulerer det. Usi sami pisottep tämän nätusallugu nämminik nikiroapok. Misili utisennik nässiusi sinnallunni. Hvilket vi så gjorde den efterfølgende sommer, fik vi gravet 2 tons op med... Ni var slutter af Spanien-Lu, at du 2 tons et gætterstok på ud. København-Lu Universitet til at Københavns Universitet. Så får vi det knust ned i et materiale her. Under Machak, så rutsikak sionna, næssjussat der i dag er Statens Naturhistorisk Museum, berettigar du, Surinju Davok. Siokkat misissugassetut, kallonna kattut sumi finnit ja siingitsunit, misitikanna kapput. Men som det er nu, bliver der forsket i, hvad man kan bruge det til. Det er rigtig spændende at arbejde sammen med... I det simmer du ud, i det simmer du sagt finder du, at der fader du til dig, at tænker du ud, hvis jeg nok dår i suver. Klønneren er studeret til nyt sin et lille lov, at lærne røg i suver. Men her kører det igennem. Surinjut ukiop apessa engallavok. Hän skeastron millu sudi utakkingatjannissani näätsossuutiga. Makkanik äsoffiit esiingit suunneri pekkutalluni etottusiet esiingi jaaput. Vi har i første omgang hentet noget fra Maludu over på Nordlandet. Maru tumut nuk agianut asalkaani kuuvungut, ammari kengaklunmi irudiyari pikkani asalni kuuvungut. Tessiniri tagayokangmat tagayuyangnissa unangmillannak tuaksimabok. Tama matumut asalisanakluta, suri, ukaatingi uminaapok. Nung udfordringer og få det fjernet. Tama keruattok suri niummi, pikataasub neriutikalluafikaa. Jamen, vi håber da virkelig, at det kan gå hen og være et produkt, som vi kan... Når jeg på en kærlighed til de fagfjer 19 år så akter mig kærlighed, jeg kunne se mig du nisse sig også nær i stedet der. I du er til sig på det her sig er uaka, da man nær du sødde nye ting af. Det er jo det, vi arbejder på. Hvis I drar en ordentlig, når man sin isse er noget makrak, så jeg kærlighed og gå af mani, dog går der sig vi mig at læse på. Tak for i dag, det var rigtig spændende. Ullunni makkunani illuqarfiit ilaatsilagissuorput aqagulu silagissuorfissaanersoq silassamik ilimasaaru tassuunnguar saqqummiuneqarpat takusinnaavat unnussuorluarasi